BJP ni bodol ni wngwi nai Khumulwngo flag kaimani bisingo. Obo hai khe nukjak kwbangma swbai sukrubui khitarjak baikha. Aboni bisingo nwngno twi dului o samungno tini khlaimani hinwi chwng koktwma saimankha. Aboni bising nini phiyokmung, nini reaction bahai? Abo to thanai 22 tarigo BJP chwng flag kaiwi, o dino no chwng kaiwi mani 1 ghonta ni pore flag rok swbai baikha duskritikari rok. Abo to chwng specific kunu bo party ni bo mention khlaiya, borok swbai mani ulo flag nosto wng tongkha hinwi chwng teisa o flag no kwcham rokno tisai ri baikha, wak kwbai rok, musuk rok chai tongkha, ba flag rok bui bai kachikjak tongkha hinwi. Tei aboni ulo tini chwng thepa bai yakoi prai chwng 10:30 rokni bisingno chwng thepai paikha. Chwng phaimani ulo thik 22 tarikni kaidai joto flag no swbai ribai saukha. Tini ang je nukmani ah jagao, bahai khlai swbaikha abo chwng to sorik dol, alliance partner, abo swbaimani, abo sao bo swbaikha, abo swbaimani really chaliya abo. Hinkhe abo swbai phuru rogo o jagao ekdom Radhapur PS ni nokhlao se abo o flag rok to. Kintu age bo information rijak, SDP no bo information rijak ekdin swkang. Ang phungo bo aro thanao kok sahorjak. Hinkhe hai phano tini aro Radhapur PS ni je thanani je police staff rok, aro tini kunu bongni khub activities nukya. Abo bahai khlai activities nukya, abo to sai mangraliya. Kintu SDP ni hile oroni Radhapur ni OC ba Radhapur thana no abo responsible. Tani khe bini nokhlao, bini thanani under o. Aboni kunu bhumika tini besi nukjakya. Kunu not a single police no nukya. Koyekjon TSR bwchajak tongo chini forest office gana o. Hinkhe CRP rok bwchajak. Kintu oro to kunu bhumika nukya thana wala rok ni. Abo hai nugo ta tini. No rora romjak kha. Koktwma bahai? Tabuk porjonto romjakmani kunu khobor kwrwi kho. Abo to 22 tarigo je FIR khlaimani, abo bade tini swbai phano keni mungwi FIR khlaijakliya. Kintu o 22 tarikni simi tabuk porjonto khoroksano bo kok bo sungjakya, oro bo romjakya, amtwi khobor khwnai tongo. Radhapur PS ni, Radhapur PS pura aboni twiwi chupchap biphang. Jephuru tini Hakim Debbarma je FIR khlainai, bono borok rok 15-20 ta bike twi jephuru bwthana hinwi rwphri thangphuru, ang ekdom direct ang Radhapur PS ni OC no ang sahorkha, jodi Hakim Debbarmani nok tai Hakim Debbarmani uporo jodi akromon wngkha khai, abo total Radhapur thana dayi tongnai hin samani ulo aro tabuk wngkha rohorkha, borok thangkha. Yakhe bongni activities abo bahai bo abo positivity ang nukliya. 22 tarikni simi tabuk porjonto, tini porjonto. Hwnkhe tini ni patimung no twi norok ni bwskango tei waisa kainani flag teisa kaiphinani amo hai uansukmung rok tora tong? Flag simiya, flag simiya. BJP ADC headquarter complex o BJP ni samung abo continue tongnai. Tini chwng kaisa okra rok bai salainai. Party, chini songothon, tei prosason, bahai khlai o jagao chwngno protection riman, abo chwng salainai. Tamni bagwi hingkai flag kaikha, flag swbaijakha, BJP chupchap khlai nogo achuk tongnai, BJP abohai kuno samung khlai glak. Hingkai BJP emon kaisa political party, kha kolok party, je kunu borokno no hothat khlai arrest khlai khibnai, hothat khlai bono sung khibnai, hothat khlai bono jail o lock up o dai painai, amtwiya uansuk sugwi khlai tongo. Tini je ghotona wngmani, abo Delhi o thang sogwi kha, aroni flag kaimani tini flag phuisamani, aborokni joto footage Delhi rohorjak kha, abo Delhi ni jeta chini songothon to Delhi no kotor, Tripura ni chini Delhi o abo rohorjak kha, tabuk kendro ni chini je karjokorta, chini neta rok, chini head rok, borok tamo khlainai bongno chwng naharwi tongo. Haste haphangni bwkhak twi bahai bom hai step naharjaknai? Chini haste haphangni bisingtwi hingkai to chwng je tabuk BJP rokno chwng sao, amtwi walaimung, bulaimung wngnani uchit ya. ADC jeta 587 ta village committee, 33 ta sub zonal, pasta zonal. tai main administrative building. Abono chaloknai hingkai totally governor, governor kaisa officer chongwi rikha. Bo bahai khlai borokno setting khlaiwi ni corona virus ni jora je chini borok rok masa ma nungya tongma jagao bahai khlai sorkari sujug subida nogo sogwi rinai abo total governor ni thani tai state cabinet ni thani. Borok jebabe disa rio, o disa ni bisingtwi no chwng BJP jonojati rok specially chwng samung khlainai ba samung khlai tongo.